Tanglun the Sunai Bona the body the night. Lukuro Kisanu can guess a hundi, Vire Pano carry Tangtung. This is a Gapano Tangtung, Kisa Manga Hanke Borono Romitonity. As soon. Hi friend, Bahai Tonginoro, Kahamba Tongbai, Hi Gang, video Clyro Baloka, Nong video Abro Cly Baloka, Amani Bagisitini, Honey High Nomi Bagay Katal Abre Tubusak, Abunka, Koroksa, Beroy, wansa slabai khajakwi, besa bete poribar kaham ngui tongkha, tabung ke tamung kha, o bukhukni jibon eba life tabung kha, bini chila tongmani, abo tabung ke bin chila ni khai wansa ta haike bo tabuk o berei bai tongli ata. Nke o wansa sela o berini mungoi joto loan do je bai loan hamar joto no abo pini berini mungbai naharjak haike tabuk je cintipda juk berei tongmani ta abo besa khorongni tongo berei mamang Nke tabung kha bilai ke kabai sajao ani chela no nukha hinke nugui tongkha hinke kisa romui toni dihinoi amini sawata haike jingo bukhukni khogo no khnai nalayana botamusa hari hinke Ni sawo ani loge song bo miawa di boro nong nong khari thangka bini kumoi sire hamya hanoi naina hani thangmani ami si pusi phaiui abo sari phajing kol khaimani si ami switch off ni chawo hinke dai bo binara phunchi kholok susi kholok liya ga sari phajing ana kol khayu sata sumoyo jone ma ang no ko phai tongo gari ka oi ni songke ang saka Nawa kumai snas thang hombla sa biko kumai songba thayani sabla nini kagos potro le ni sungma jibo naidita ni phunta ni sujor kai ro tai kol si khailiya ge cherai bu nai bu su ka bi tongo ni tai kagos potro bu ja to tlang thang bai khabo ekta phano kagos kuri tai ani mung tui bo lun bu na jak kubang ma gari bu na jak tin ma siong khu gari instrument sumani ang jar mas bai ko sunai Tai lun bahano maso 30,000 phaitongo sunani bagai bo khar thangka buri na oi aburi no ko thangoi khus khaima bo aburi khar thangka sombar din ke bo salpung aburi bai komopur phasing park ko gur lai mane hone gar ta osi phayo no chwa ke phe khai boro mongol baro ke hati ro ongoi mai tu chawoi khar thangka bini gonji tinta su duita Nke bini gan khana jane box bo hainu bo tlang thanga ani ke cherai maguni ang tabu cherai maguni tuyui boti khe tongnai Baba nunggu takino ko khaji Inko duijana abo hinke hostel tongo bona ang bahe ke chelo nai rang mai si puri di ton man bono Tanglun the Sunai Bona the body the night. Lukuro Kisanu can guess a hundi, Vire Pano carry Tangtung. This is a Gapano Tangtung, Kisa Manga Hanke Borono Romitonity. As soon. So friend nora bujikana Chini Bubagra Tibrajuk botamungka wansa slabai bo khajakwi tamungka boni jibon bini life bini future botamungka norong no khana bai kena joto boro rok no ani audience rok no joto no khana bai kena no bukhuk tamu saka bini loan hamani gari ni se 1 month se 30,000 sotaifu am tabu berei bahike sunai abo bahike bori manai tabu Chini tibla juk bori dong no am dekhe no yakari kwlang chini wansa sla ro tabu chana thanga hinke kebang ma Chini tibla juk bori ro wansa sla bai khajakwi tongmai mani ro nokmani ta haike kisasa ang sanamu chungota wansu mu hayota
tabuk je obukuk ni celakahay engi thangka je tabuk kajengnai tibra zurok tongnai abo kaijagi yakar thanga hingke bongni future tamu ungnai ulni bagai bo wansuk tai tongbala am bagai je chin tibra zuk bori ro wansa slabe kaijak tongnai ro haike nor srungdi ojaga obukukni thani srungthai tonguta bongkha wansa slabe kaijak mani tabu hingkai yakari klangja khata tabu kebangma problem ui phaiuta buskango obukukni haike ang abono sanamu jungo future ni bagai kaham naidi haike ni tibra juk ngai tibra sachla be kajak di haike ni forever ni future hami thangan haima tongo haike next update jing khana lainai obukha mwnai khajakwi cute bongkha thei thanga ta bagai thei hangke earthquake phaiui bini sago mani kebangma klaiui bini langma chowei thanga ta am bagai konsa update nongni bagai Fighting friend sing tabuk sing Bubagra ni bini lecture di mani je Bubagra gerata table ni bagai chin tibar song ni bagai kaham nai mani tuyui tamu sungo saka short message kisa nangmani kok thai rong sing khnawi na lian hadi bo sungno asike hamjogo chin tibar sorong no haike bo bin live ma bo kono na yakare chin tibar sorong asike hamjogo bagai tong thairi klangna ni bagai jungno asike hamjogo bagai bo buibe ta sekjak situ जों chini tong thai chini ha ngei जों tongi mana ni forever bosor abo ayugle ayuk joto ayuk loksak tong mana te o chin tipra hawo abon bagino haring जों kisa kok thai kok khanai nalnian ta Bubagrani टुकड़ा करके ग्रेटर त्रिपुरा लैंड बांग्लादेश से बनाएंगे। अरे क्या बोलता है ये लोग? We are proud Triprasas, we are proud Indians, and we know how to fight. अपना जमीन का रक्षा महाराजा के टाइम से यहां में त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर है। आया लीडर लोग, आया नवाब लोग, एक बार भी यहां में हमारा